utata umlungwa, ndibonise utata Utazayela, ndibonise utata bonke, ndibonise umama umlungwa, umama bonke, ulutsha, ukeyboard player wethu, ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Haleluya, haleluya, haleluya. NgowakwaNdloza lo umileyo phambi kwenu, nami ngelinye ilanga ndayamkela inkosi, ndayamkela njengenkosi nomsindisi wami. Haleluya. Ndimvile uSisihle xa engqina apha ethetha ngokubaluleka kwelizwi. Zange nam ndivele ndisindiswe kungakhange kuqale kushunyayelwe ilizwi. Alukho nosindiso lingekho ilizwi likaThixo. Not usindisiwe ngenxa yokuba ebubungqina belizwi likaThixo. Haleluya, haleluya. Lasunyayelwa nakum ndisemvuselelweni, ndingayanga ngokuba ndiyahamba ndiyosindiswa, but lafike landihlaba ilizwi likaThixo. Ayikho into ebalulekileyo ngaphandle kokwazana nelizwi likaThixo. Haleluya. Uthobhalayo kwincwadi kaHezekile, udlenyana womntu okufumanayo. Yidle le ncwadi isongiweyo. Uthi ndayidla ke le ncwadi ndahluthisa isisu sam. Uthi ekuyidleni kwam kwaba mnandi emlonyeni wam. Ngoba asilidli nje ilizwi, but ukudla ilizwi lifike libe ngumsebenzi ezimpilweni zethu. Sobe siyayibhuda uma silifunda ilizwi, but lifike lingabi namsebenzi kuthi. Uthi ndayidla yafike yamnandi uthi kwamnandi emlonyeni wami. Ngamanye amagama ndabona ukutshintsha kokuthetha kwami. Ngamanye amagama ndabona ukutshintsha kwehambo yami. Ngamanye amagama ndabona ukutshintsha kokwenza kwami. Ayikho bakutheni, but ngenxa yamandla encwadi esongiwe. Sicela nifundele apha kuHezekile chapter 3 verse 4. kuHezekile chapter 3 verse 4. Lingamandla ilizwi likaThixo. Uma kufike lona kuba khona utshintsho. Uma kukhona ubumnyama, uma kufike lona kuba khona ukukhanya. Ezekile chapter 3 verse 4. Oyifumene acela alifundele. Ezekiel chapter 3 verse 4. Verse 4. Wathi kum, nyana womntu, hamba uye kwindlu
Israyeli uthethe kuwo ngamazwi am. Kuphila izwi lakhe nobahleli apha phathi ngumsebenzi welizwi lakhe nokuyezekile ehlisiwe incwadi but ibingekho iphelele kuye uthi naw lento edlileyo hamba uyothetha ngayo kwindlu kaSirayeli ngoba sindiselwa noma izwi esifile asivele ukuthi lihlale kuthi but lento asahlanganiswa kunye nayo ukhona lapho isidingo khona ngaphandle uthi hamba ya endlini kaSirayeli uthethe ngawamamazwi akathi uthethe ngamanye amazwi but ngawamamazwi ngoba lingasitonyayelwa but ukuba igawa amazwi kaThixo nebandla lingafa uthi ndiyayazi ukuba yizwe nekani uthi kodwa ibunzi lakho ndilenza libe nenkani kunene kulelabo ayikho enye indlela elizoba nenkani ngalo ngaphandle kokwazana nezwi likaThixo lento ehlile yezekile mayingahlali kuwe mayivakale nakwabanye abantu ukubaluleka kwelizwi sibabonile oSawule behamba ngemvume benqumla eDamasko kodwa noba behamba eDamasko lafika ilizwi lenkosi umafika ilizwi lenkosi eyona nto endiyithandayo ngoSawule uthi ungubani na wena uthi ndim lo mtshuthisayo akabuzi into etheni uthi ndithini ndiwenzele ntoni Nkosi uthi hamba yiye emzini lowo wayixelelwa khona into omele ukuthi uyenze wayixelela khona ngoba inyaniso isezwini kaThixo ithi iBhayibhile wabalekelwa ngenxa zonke noma ngithi wafikelwa inkosi ngokupheleleyo ngoba yikho into enamandla ngaphandle kokufikelwa ugqibeleleke ezwini likaThixo linamandla izwi likaThixo kuchapter 9 uthi ababenam balivizwi elo kodwa balibonanga ukhanyiselo
Chapter 22 phambi kwamayuda uthi ababe nam abafaki ilizwe belithetha nam kodwa balibonile ukhanyisela iyaguquka lona izwi livakele kodwa noma belivakele belingasingiselanga kubo ngoba le nto ayifika ifika ibesesigqibo kuwe ngaphakathi umsebenzi wezwi likaThixo kukuzibuza ukuthi Nkosi le nto ndayamkelayo ndenze ntoni nangayo ndenze ntoni nangayo mayingahlali kuthi ihluthise thina sodwa kukhona ababulalekayo la mazwi avakeleyo ukuthi masihambe siphume ngaphandle ngawo siyothetha ngelizwi likaThixo masingadiswa kwethu ukuthetha masinganciphisi bathi le nto esibambile sayidla uthi hamba angothetha ngawami amazwi ngoba into eguqula umntu lilizwi likaThixo ayelam nawe kodwa elikaThixo ilizwi ndiyamthanda uPawulos xa yafikelwe nguThixo ngokupheleleyo noma esima phambi kwenkundla ezohlukile esima phambi kwabo-Agrippa ungenamandla ento awahlangana nayo ngoba zikhona inkundla esizohlangana nazo but sizingatshintshi le nto sayibubungqini sahlangana nayo zikhona inkundla Nkosi yami esizofuna ukutshintsha le nto ihambo yethu but sesiveza uThixo ngokunyaniseka kwakhe izwi likaThixo malisebenze kuyo yonke indawo esikuyo malingasebenzi qha ngaphakathi ebandleni bhuti wami kuthi makufikwa ngaphandle hayi bo akaziwa bapheka nje abantu abazavuyela ukubunjwa nguThixo benziwe nezwi lakhe bapha abantu abanjalo abazavumela ukubunjwa amandla lento sikuyo asevela ukuphulaphula uThixo ngezwi lakhe andothuswa ikwenzeke emsithweni andothuswa yiwayini eyaphelayo andothuswa yiwayini eyajikwayo but eyona nto endivuselelayo kuwo lo mtshato lowana kukuba uthi uMariya wayethethile noLevi ayibuyela ebantwini athi sukuba ethetha kwenzeni ngoba amandla ekuphethuka kwezinto asevele ukuthetha kwakhe kwenziwe ngengazange yaguquka yatshintsha iwayini but ukutshintsha kwewayini kwaba sevele ukuphulaphula into ethethiwe nguYesu
zikathixo akufani nokwabantu. Uma iphelile wayo emisiliwe, kodwa ikhona yona eyenziwa ngelizwi likathixo, yona ayifani neyenziweyo ngabantu. Izithi njoni xa ingamlisela, ithi kuqala makubekwe yonke into, makungaqalwa ngayo yonke into, makuqalwe ngalena kuqala. Yonke into mayisemva, kodwa sekuqaliwe ngayo leli wayo. Ngoba izwi likathixo libaluleke ngaphezu kwento yonke. Ndinesiqinisekiso uba ngokwakuthengwa ne-keyboard ikhona incwadi eyaphumayo nayo, imanual. But makuzala umntu ayikho imanual ephumayo, ngoba imanual yomntu lilizwi likathixo, lilizwi likathixo. Libalulekile izwi likathixo, libalulekile. Uma ezawuzalwa kwakuthiwa makanene ngoba yayinamandla ezimweni. Uma ezozalwa uSamson, akavelanga wazala uSamson, but before azalwe kuqala kwafika ilizwi likathixo kumama wakhe, endilamkelela kakuhle indlela makayigcine ngalo sana ukuba makangadli nantoni. Ngoba into esizidlayo ziyawubulala umsebenzi kaThixo. Into esizenzayo ziyabulala icebo likaThixo. Lafika izwi ukuba azange seli nayiphi na, azange seli isiselo esinxilisayo. Nomntwana xa ekhona sekungasondeli isithethe entlokweni yakhe. Wazalwa waphila umntwana ngemanual yelizwi likaThixo. Wanamandla wawoyisa amaFilisti ngenxa yokusahamba ngelizwi likaThixo. Afike inkitha amaFilisti awoyise ngoba usawubambile umthetho awawuxelelwa uThixo. Uba sisayigcinile le nto, sinawo amandla okunqoba nakwesiphi isimo, ngoba izwi lakhe lilo elisinqobelayo. Liyaphileka noba abantu bona babona ngathi aliphileki, kodwa lona liyaphileka. Yaqala ingxaki, wadibana nentombazana uDilayila. Wathi esawuhlangana naye uDilayila embuza ukuba namandla mangaka aphi na. Ndifela ijonge kahle, ubonile uDilayila ukuba akusekho mandla nje akhe. Bakhona abantu abalwayo, bathanda amandla wona ohlukile kunamanye. Kanti
kanti wafihlelaphi wena nawakho amandla wamxelela wathi amandla am wathi ukuze aphele la mandla thatha iintambo ezingazange zasebenza zibe sisiqhethu zibophe ngaso ayakuthi wohlwa amandla aphela wathi udilana amafilisti aphezu kwakho mayefika amafilisti kuye waziqhawula iintambo ngoba inyaniso kaThixo noma ngithi izwi likaThixo usagcinile futhi usahamba ngalo wamkhohlisa izihlandlo zazithatha wathi wena uthi uyangithanda kanti uhlala ngenhliziyo yami ake sikugadele ukuthiwa sithandwa ngabantu kanti abantu abekho kule nto esikuyo makasijongeni uthi sithandwa ngabantu noba sihamba nabantu kanti sihamba nje sonke abanayo le nto wena owayamkelayo wayixela inyani wathi ndingumohlulwa kaThixo kwasesizalweni azange sithethe sasondele entlokweni yam wabona uDilayila uba zonke ezi zihlandle bezithetha bezibubumxoki kodwa esandleni sona siso ngoba kuyabonakala uba wathi madoda yonyukani nayo imali nantsi inyaniso ngoku ndivile ngoba ithi ibhayibhile bonyuka beyiphethe imali yoba mngqiqo isethangeni zaqhethwa inwele maye sothuka ebuthongweni ecabanga ukuthi uThixo usenaye kanti uThixo akasenayanga ngoba wophule ubamba izwi likaThixo sawatholaphi amandla omnqoba uma singagcini lona izwi likaThixo walaliswa ethangeni bangaphi sebechephe inhloko bezihamba nabo bangaphi esebelaliswe ethangeni bezihamba nabo athi wohlwa amandla ngoba bakhange bagcina ukuthetha kwakhe mawefika amafilisti ezixelela ukuba unguye kanti ipresence kaThixo ayisenayanga ngoba ngelinye ixesha mntawam siba nayo into yocingafana uba la mandla sekhona kanti awasekho ngoba salahlekana ngenyaniso yezwi lakhe bangaphi abaweshiphayo bangaphi abashumayelayo belahlekele lelizwi likaThixo bathi bebambe ukubana ngathi sazana nale nto bangaphi wabanjwa
nezinto yokuhlekisa phambi kwabantu phambi kwabantu ebehamba phambi kwabo, kubonakala amandla kaThixo ehamba phambi kwabo. Today uthi ke wayihlekisa phambi kwabo. Today uthi ke wayihlekisa phambi kwabantu okubonakala amandla kaThixo kubo. But uthi ka ethetha, Nkosi kakundipha amandla Thixo okwesi sihlandlo sokugqibela ngenxa yempindezelo yam. Wathetha noThixo. Kwabuya amandla ngoba ethethile noThixo. Ngoba unguThixo ongalibalaniyo nabakhe abantu. UnguThixo ongajongi iziphoso zakhe. Akajongani naziphoso zakhe. Ave kubalulekile ukuphulaphula ukuthetha kwakhe. Ukhona ukuthetha kwabantu, kodwa ndithi mna ave kubalulekile ukuvo kwakhe ukuthetha. Kuyamlibazisa uThixo ukuphulaphula abantu ngaphezu kokuphulaphula yena. Kuyamlibazisa kanje. uSamuel uke wathi emncinci elele ebhotweni, apho ityela kaThixo ibikhona khona. Wava izwi likaThixo limbiza, wahamba wayosabela endaweni angakhange abizwe kuyo. Mayefika kuyeli, ufika kuyeli esithi undibizile, uthi uyeli akhange ndikubize. Xa ebuya okwesithathu noma kwesine, uthi usukuthi ndilapha Yehova. Yani mayefika uThixo ethetha naye esithi ndilapha, waqala uThixo ukuthetha naye ngoba usabelele endaweni yokusabelela. Akusizo zonke indawo zokuma noma zokusabelela lapho Thixo athetha khona. Siyalibaziseka ngenxa yokufuna ukuphulaphula abantu ngaphezu kokuphulaphula uThixo. Siyalibaziseka. Mayingapheleli kuthi le nto. Le ncwadi esayidliswayo mayingapheleli kuthi. Bakhona abantu abasadinga ukuva inyaniso yezwi likaThixo. Yangase singayiqonda ukubaluleka kwalo izwi likaThixo, kuba lilo lihlangula ezintweni ezininzi izwi likaThixo. Ama-president bayakwazi amandla lento, ikumkani ziyawazi amandla lento,
ngenjongo yokuba zingayamkeli le nto. Ziyayazi uba ekwamkeleni kwale nto kudingeka ukuthi usiye. Kudingeka ukuthi usiye. Xa ungumntu wezwi likaThixo awuhambi nazo zonke. Hayi, awuhambi nazo zonke tata. Izwi likaThixo lidinga abantu abazawulifuna ngenyaniso noba bazaliphilela ngokuthanda kukaThixo. Uthi ndabanika igunya abazamkelayo ukuba bazibize ukuba bangabantwana bakaThixo. Bebona ke umntwana uphulaphula amazwi omzali. Bathi nabangaphandle abantu abadibana nawo uhamba endleleni kuthiwa umntwana kabani wohlukile ebantwaneni babanye abantu ngoba yena uphulaphulile amazwi omzali. Iyaphileka le nto, but noba iphileka le nto akutsho ukuthi azizuvela. Zizawuvela, but amandla omqoba asekuphulaphuleni ekuvelisweni likaThixo. Abonabukazara bazadeka itafula. Zonke izinto ezimnandi zizawuvela etafuleni likakumkani. But wena uzugqinane nento yaziyo ungazidolisi ngetafula likakumkani. Make singayijophi le nto siyo. Le nto siyo make singayilahli kwinyaniso bakho. Make bhuti wam singavunyelwa ukuphethwa intloko. Palamakhadi masingavunyelwa. Noba zikhona zizihle kodwa make sibone ukubaluleka kwelizwi likaThixo. Make sibone ukubaluleka kwelizwi likaThixo. Ethi iBhayibhile akukhange kube khona nanye into lingekho lona. Akukhange kube khona nanye into lingekho lona. Xa singaphulaphuli lona ikhona nayo into engasindisa ngaphandle kwamandla alo. Yo, lilolodwa elingamandla, lilolodwa elisivikelayo, lilolodwa elisilwelayo. Maseqineni le nto. Okudla makuphele ngaphakathi kuthi. Basephila abantu abazawuthi xa kufika izinto kodwa babona ukoyika uThixo ngaphezu kwezinto ezithandwa ngabantu. Liyaphileka izwi likaThixo. Izwi likaThixo liyaphileka. Yini sithembakale kuye
nakule mihla yokugqibela kuthi kukuhle konke kuthekiwe, kodwa ngaphakathi kwethu kuhlala ukubona ubuso bukaThixo ngaphezu kwezinto zonke. Ngaphezu kwezinto zonke sizothandazana. Oh, sizathandazana. Elo uzawumema uThixo athi Nkosi, kawundipha amandla okuphila izwi lakho ngenyaniso, singakompromise ngale nto, kodwa siphile lona ngenyaniso kaThixo. Cela uzothandaza tatam. Baba wetu na mama, kama ilivyo